reaches to the highest mountains, and it flows to the lowest valley. Oh, the blood that gives me strength from day to day, it will never lose its power. It reaches to the highest mountain, and it flows to the lowest valley. Oh, the wonderful blood, the wonderful blood gives me strength from day to day, from day to day. It will never, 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 it will never lose its power. Oh, it reaches to the highest mountain, to the highest mountain, and it flows to the lowest valley. Oh, the wonderful blood, the blood of Jesus, from day to day, from day to day, it will never, never, it will never lose. Oh, it will never, never, never lose. Oh, it will never, never,
Thank you, Jesus. Umhlobo wami, umhlobo wami. Asimshayela intandla uJesu wethu, ufakelwa luthumo. Khetha nkatibulweni. Yeah. Ngegama lakho Jesu, guguqa phansi konke, yebo kudusa Jesu, ngegama lakho guguqa phansi, yebo kudusa ubukhosi bakho, kudusa sihlaselwa, sethemba igama lakho, sethemba igama lakho, sethembele kuwe Baba, sethembele kuwe Jesu. Yebo alikho elinye asilibonanga emhlabeni wonke nasemazulwini, sazi lakho igama, lakho igama. Yebo nxa sihlaselwa
izimo zonke ziyakhothama nxa silibiza lona izimo zonke ziyaguqa yebo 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 nasekufeni kwethu siphephela kuwe babe siphephela kuwe Jesu solulanyiswa yilo yebo igama lakho Msindisi wethu Msindisi wethu Msindisi wethu hallelujah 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 Hallelujah. Hallelujah. Ekupheleni kwenyanga ngiyanibingelela bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Nasekufeni kwakhe. Ngike ngafunza livesi lamuhla lithi waphinze waqhubeka kancane. Washiya labafundi bakhe lapha bakhona waqhubeka elihli further. Lapha asakhona khona uphinza wenda elihli further. Nalamuhla ngathi singake sifike lapho singaqhubeka khona kancane from where we are used to. Nasekunikeleni lesikuqutelako nalesikukhuluma kana lesikhumbutana ngako kungathi singake siqhubeke kancane 100 emalangeni mhlambe ukuthi 120 uqhubeka kancane bathi labakhulumako ungeke uyibone inguquko uma ungakaguquki uma ngiloku sekhona lapho khona inguquko ngeke ungahle ungayitholi ngahle ingafiki ku anginibingelele kuseni egameni lenkosi leli langa lelikhethekile uNkulunkulu lasiphe lona noma ngabe sicabanga ukuthi sisetindlini noma ngabe sikuphe emigwaqweni uNkulunkulu sasithanza uNkulunkulu longaguquka uNkulunkulu wethi khathi tonke ngicela nje kufunza incwadi lejwayelekile kakhulu kuJohane wesithupha bingelela inceke yakithi babe wethu umfundisi wethu Mr Zakhele hallelujah ngicela kufunza nayindzaba yetinkhwa vele indzaba lesiyajwayele nalesiyatiko kanyenti kusukela Sunday school Mr Masuku siyajwayele ngicela ku verse 4 yesibabe ngifunzele babwa Umkhosi wamaJuda weliphasika bese usedude. Yes. Jesu wathi uphakamisa emehlo wabona ukuthi isicuku lesikhulu sita kuye. Wathi kuFilipu, labantu sitabathengela kuphi itingwa batewudla? Amen. Cela sibambe lapho. uNkulunkulu Jesu ubona sidzingo bangakasho ukuthi isafa indlala. Kepha yena sawubona sidzingo ukuthi labantu batawutfolana. Jesu noma uNkulunkulu namoya ingcwele lizulu lonke liyasibona sidzingo sangiloyo nangiloyo mhlambe ngalenye ilanga ungakaze washo wathi ngafa ngiloku ngidzinga lokhu uyasathi nje sidzingo sakho noma uhledi lokubuka ungakasho lutho simakadze uyasathi isidingo sakho uyata usenetisa futhi ngamunye nangamunye chubeka baba Philip wamphendula wathi tingwa temalangeni langemakhulu amabili dingeke tibenele kube ngilo nalo watfola liqedwana nje lo munye wabafunzi bakhe Andrea umnakabo Simon Petro wathi kuye kukhona umfana lapha lonetingwa tebhali letisihlanu netinhlanhla letimbili kepha kungendani lokho bantu babanyenti kangaka lapha Jesu wathi hlalisani labantu bekunetshani lobunyenti kuleyo ndzawo amen emadodza ahlaliswa phansi abengacishe abe tinkulungwane letisihlanu kepha kungentani lokho
mhlawumbe simo lesiphila kuso sesikubeke ekuthenini lokhu lenginako esipatshini nasemakhikhini kuncane uthi kopha kungentani lokho kepha lamhla ngitowugcugcutela libandla laKristu kuthi kude lokuncane kuKristu uyakuletha kuye wenta imangaliso uma ufuna ummangaliso wakho letha nako lokuncane lothi wena ngabe lokhu kungentani ngeke kwente kuthenga nempensela kepha kuNkulunkulu he is able to multiply lokho uma siqhubeka nelendzaba siyafunza lokuthi wondla tinkulungwane letisihlanu ngetinkwa letisihlanu netinhlanti letimbili labafunzi kwafika lapho bangamati khona ukuthi ungubani kukhona lapha kwakudzingeka ukuthi avele Kristu ukuthi nicabanga ukuthi ngihambe etukwemanti kuphela I can also do great and miracles nathi ngaloko lokuncane ngalo mangaliso wakho lokuncane kuloko lokuncane angenta ummangaliso lomkhulu asewumlinge ukulethe kuye kulethe nje kuye nalomfana wamangala usilethi inkotami setondle bonke labantu nami sengesuthi kwaphinze kwasala muhle Nkulunkulu akafuni lokunyenti akafuni inkulungwane ufuna lokho lokuphuma enhlitweni noma ngabe kungakanani nakubuya enhlitweni given unto Jesus lo mfana wakunikela Jesu wakwanzisa nathi lamhle ekseni asesikunikethe kuye noma ngabe kungakanani noma ngabe kusabonakali ibank balance kepha sewulethe lokuncane kuye Jesu Kristu emazulu naNkulunkulu ba able to multiply lelibhokisi lami leli lisi God is able asewumlinge ukuthi vele God is able yini utowubona timangaliso he can multiply the little lolo kucabanga ukuthi kuncane wena kepha kuNkulunkulu akwente kwanze kumangalise futhi kuthiwa simangaliso lesi nawe sowuthole sakho simangaliso namhla ekseni egameni lenkosi ngiyabonga babe ngicela usibusise lo mnikelo bazalwane sebayenta sebaletha lokho enkosini wezame nje noma ukuthumela ngabo mobile noma ukufaka ebhange noma kungakanani kude inkinga ngoba kubuye enhlitweni lefuna kudumisa uNkulunkulu haleluya ake sidumise sibonga babe longcwele siyabonga siyajabula babe kuthola lelithuba lokuthi sithathe lokho losinikete kona sikulethe kuwe kuze kwanze kusitakale labanengi babe longcwele vele wena uNkulunkulu lowanzisako akuzange Nkosi kwahlala etandleni takho kwangede kwanza babe sesiyathandaza ngegama lika Jesu wena lo watana netidzingo tangamunye nangamunye asakuthatha Nkosi lokulonako akubeka esandleni sakho nyalo sekuyanza sikubonile Nkosi emfatini waseZerefati lo wakuthatha Nkosi wenta livi lakho babe bethongcwele live lilambile kodwa kwakhe kwase kuvuleka kuba lihotela kuyadliwa sikubonile babe bethu longcwele kumfelokadi labekana nganalutho anemadrodzana akhe kufanele hamba ubaticila wase uyakhombisa wena emafutheni lamancane kuthi umuntu waze wenta livi lakho noma kukuncane wena uNkulunkulu wokwanzisa babe sesiyathandaza sikhulula umoya wakho wekwanzisa ngegama lika Jesu Kristu ngesikhathi sendlala wena bese uyanzisa baba usithe Nkosi bantwana bakho wendele buhle nekudunyiswa babe kweligama lakho Jesu Kristu leyinkosi amen Uyingcwele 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 Simakadze sezulu
Jesus. Ake sivale emehlo sibonge. Asingena ekhaya. Ukubona inkosi laphaya. Baba wethu longcwele sikhonela lokho nje Nkosi sitaka ukukhondela kona lokho babe Baba wethu longcwele siyabona masingcena ekhaya Babe siyayibona leyo njabulo lenganawo linganiswa Othi umbhali babe siyawufike sithi kuwe asitshelwanga nengcenye nje Babe wethu longcwele siyawujabula babe netinsizi teminyaka ayisiuthi khumbula ngalelo langa moya lengcwele siqinise usiphe amandla kuqhubeka siqhubekela kulolo suku la siyawujabula khona ngoba ikhona lenjabulo babe ikhona lenjabulo siyabonga babe wethu longcwele sesikhona babe kutawuva livi lakho wena Nkulunkulu wethu lokhuluma ngelivi lakho siyakwati babe sikwati ngale livi lakho sikwati nangamoya lohlala ngaphakathi kithi babe longcwele siyabonga nali livi lakho Nkosi lithumele emakhaya nalamuhla ekuseni lithumele Jehova lithumele Nkosi kuloya nayiloya livi lakho baba wethu longcwele limakhele lolo lusuku ngoba luyeta lolusuku lolungeke lovinjwa siyabonga babe siyabonga babe siyatithoba phambi kwakho egameni lika Jesu Kristu amen ake shayele Jehova thande egameni ngona hallelujah asenivusele bazalwane ekuseni egameni lika Jesu sibonge ukuthi uNkulunkulu nathi nalamuhla luthando lwakhe lusekhona luyasimangalisa uNkulunkulu wethu longaguquki uNkulunkulu wethu longashintshi halibonge igama lenkosi ngicela ukuthi singene evini lenkosi lapha encwadzini yemthetho encwadzini ya Exodus chapter 20 naso wethu utafunda na Exodus chapter 5 uthole ukuthi incwadi yemthetho la asesifundzeni ke from verse 1 siye ku verse 5 awulibonge igama lenkosi praise the name of Jesus asilifunze ke bazalwane Nkulunkulu wakhuluma nanga emavi wathi nginguSimakadze uNkulunkulu wenu lowanikhipha eGibhithe eveni lebugcili ungabi nalomunye uNkulunkulu ngaphandle kwami ungatenteli isithixo noma umfanekiso walokusezulwini edulu noma walokusemhlabeni phansi noma walokusemantini ngaphansi kwemhlaba ungasikhothameli noma usikhonte ngoba mine Simakadze uNkulunkulu wakho ngiNkulunkulu lonesikhwele labo labangitonzako sijeziso sami ngesono saboyise ngisehlisela ngisho nakubantwana babo besitukulwane sesithathu nesesine lena bazalwane incwadi mawufunza lo verse 1 ukhuluma kahle lokuthi akusiyo incwadi lephuma kumbhali akusiwe emavi laphuma kulolo bhalile
kodwa lithi ngemavi lavela kwaSimakadze. Cela ke babenhle kaphinza mfunze verse 1. Uthi Nkulunkulu wakhuluma. uNkulunkulu wakhuluma nanga emavi Nkulunkulu wakhuluma nanga emavi wathi lawa mazalwane ngifuna sibuyise imiqondo yethu ukuthi uma sikholwa ukuthi sigcine sifike embi kwakhe uNkulunkulu qathatha enlendo letawusenda sigcine sifike embi kwakhe qathatha sijabule futhi ngekufika kwethu embi kwakhe sitakwendiwa kwekuthi silandzele salalela emavi. Awusanibonani bathanda benkosi? Sanibonani bathanda benkosi? Akukho lokungasifikisa kuNkulunkulu ngaphandle kwekuthi silandzele salalela senta emavi. Malibonke igama lenkosi. Malibonke igama la Jesu. Ngeke kwenteke ufike la uyakhona ungakalandzeli umkhombandlela lokukhomba ukuthi ngukuphi la uya khona. Alibonge igama lenkosi. So livike la uNkulunkulu lingilona mkhombandlela lotawusifikisa masilandzele kahle lona sifike qathatha le kuNkulunkulu. Sanibonani bathanda benkosi? Sanibonani bathanda benkosi? Uyabhala ke lapha uthi lawa ngemavi laphuma emlonyeni waNkulunkulu athi uqale ke lo verse 2 uthi uyakhumbuka ukuthi ngubani uthi nginguSimakadze Nkulunkulu wakho lwakukhipha eGibhithe. Hallelujah. Verse 3 uthi ngithi ungabi nalomunye Nkulunkulu ngaphandle kwami. Verse 4 ngeke ufune verse 4 babenhle. Ungatenteli sithixo. Kushoke ukuthi kune possibility ukuthi umuntu abese uyatentela atentele lokunye ngaphandle kwaNkulunkulu abese uyatentela. Hallelujah. Hallelujah. Ungatenteli lomunye Nkulunkulu ngaphandle kwami. Kubeka babenhle kufunza. Ungatenteli sithixo noma umfanekiso walokusezulwini etulu noma walokusemhlabeni phansi noma walokusemantini ngaphansi kwemhlaba. Ungasikhothameli noma usikhonde ngoba mina eSimakadze uNkulunkulu wakho nginguNkulunkulu lonesikhwele. Labo labangitonzako sijeziso sami ngesono saboyise ngisehlisela ngisho nakubantwana babo besitukulwane sesithathu nesesine. Angime mfishane bazalwane. Kushona lokwekuthi ungabakhothameli labanye boNkulunkulu ungatenteli futhi ungamkhothameli. Uyathi lokwekuthi kulula ukuthi indvo la kubusise ngayo uNkulunkulu iguquke ibe sithixo uyikhonde. La emhlabeni uNkulunkulu akafuni ukuthi kube netindvo lesingatikhonda kusho ndoko kusho ukuthi kungabi nendvo letawuthatha sikhala saNkulunkulu empilweni yami. Lokho kusitshela ukuthi kukhona tindvo langathi umuntu nakala emhlabeni bese tithatha sikhala saNkulunkulu empilweni yakhe. Ake ngibekise itelevision ita netindvo letinyenti ita nemidlalo leminengi. Angiyati imidlalo yesimanje nani niyayati nineke ningangitshela ngcono imidlalo yesimanje ngoba nangabuta mina nje ngidakutshela ngemizweni siswa ngitshele ngasidumo yabo ningihleke njalo ningihleka nje
kukhona tintfo letingesiso sono phat tigcina timkhweshisa uNkulunkulu kancane akhweshe kuhlale tona esikhundleni saNkulunkulu. Awu ameni. Ake ngibekise nje. Akusiso nje sono kuthanza ibhola. Ubukele ibhola, ufeve ibhola. Amen. Awu amen. Njengoba nje nami ngineyami club amathole ezinyati. Awu sanibonani bathandwa benkosi. Hallelujah. Kuke kungisuke nje ungikhanze ngigcoka i-tracksuit yakhona emathole akusilo ulicala lelo phathi kungenteka emathole ezinyathe amkhweshise uNkulunkulu kimi kancane uhlale wona. Uyabuta ngani kusasa amkhweshisile. Utabona ukuthi ngesikhathi sekuye ukhonta uNkulunkulu ngikhanze ukuthi mina kungcono ngiyobukela emathole ezinyathi. Lokunye kungenteka ukuthi uNkulunkulu tintfo lakubusise ngato akubusise nje uNkulunkulu akwenza ube netintfo letintfo timkhweshise uNkulunkulu kancane kane utiphiwe uNkulunkulu timkhweshise kugcine sekuhleti tona. Ngicela sesibuke na incwadi yaMateyu chapter 19 verse 16. Praise God. Asigijime siyibuka. Matthew chapter 19 verse 16. La manje sifunza ngalomunye nje bhuti. Lomunye bhuti lona wabusiswa nje uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uyabusisana ebazalwane. Futsi lokubusiswa uNkulunkulu akusiso sono. Ungabe uthatha bese ukwenda ngathi kusono. Akusiso nje sono kubusiswa uNkulunkulu. And futhi uNkulunkulu kube kuya ngaye sonke ngasiyaphumelela ngoba uNkulunkulu uthi usifuna sonke siphumelela. Awusanibonani bathanda? Ungangilingisike lo mfana wala ngakithi enkutheni lengathi nangithi mina uNkulunkulu usifuna sonke siphumelela wathi awulifunzi kahle iBhayibheli mfundisi. Ngasa songitshele ke mfana wami lolufunza kahle wathi akwamfunza iDeuteronomy chapter 15 mfundisi. Uthini mfana wami uthi Deuteronomy labahluphekile abayuphele emhlabeni bawuhlale bakhona. Usho ukuthini ke ukuthi uNkulunkulu usifuna sonke esiphumelele. Ngathi wo mfana wami usho nje uNkulunkulu ngoba kukhona abantu labayolingisa wena bakhethe ngoba nakasi emhlabeni labahluphekile bawuhlala bakhona. Ngilokhu uNkulunkulu uyathi kusikhona abantu labangayuthatha lento labafuna ukuthi bayithathe bathi thathe bona bathifakela ngoba nawe nje kulala labahluphekile akabeki igama lemuntu uNkulunkulu kodwa utfaka wena lakathi. Sanibonani kubusiswa ngisibakathe akusiyo inkinga phathe kodwa lesibusiso singajika simsuse uNkulunkulu enzaweni yakhe bese kuhlala lesibusiso. Sanibonani bathanda benkosi. Tshela makhelwane khona la ku 1 meter ungavumi kube khona indvo lethatha isikhundla saNkulunkulu empilweni yakho. Tshela makhelwane ungavumi 1 meter ungavumi. Sanibonani lesizwa ke lena yayibusisekile ngoba ungabusiseka nje umncane nje usukubusiseke akusilo futhi nelicala lelo. Amen. Phela nje kufuna kusina wathi kusi nakakubusisa uNkulunkulu ukubusisela ukuthi nawe ube sibusiso. Ngo nje athi uAbrahama ngiyakukubusisa Abrahama kuze ube sibusiso uyawuba sibusiso ke wena sengikubusisile etiveni. Awusanibonana senente nje ngibona sinifana. Praise the name of Jesus. Funza lento zakhe yayibusekile yeseyifikelwe nje ukuthi ake ngibute Jesu ukuthi kodwa mbamba mangifuna kudla umbuso welizulu ngingenda njani nje Jesu angitshela. Kwase kufika lijaha lelitsite kuJesu lathi lafika malijaha manje mfundisi ngingahle ngenteni lokulungile kuze ngitewuba nekuphila lokuphakathe. Kuze kube nekuphila lokuphakathe ngingentoni nje. Qhubeka. Jesu wathi kulo ungibutelani ngalokulungile
munye kuphela lolungile kepha na uthanza kungena ekuphileni gcina imiyalo qina lemiyalo abemtshela lo athi hey ikhona icampus lebheke ezulwini ikhona imiyalo letakufikisa ekhaya ezulwini yini ubute mina awukayifunzi imiyalo qina lemiyalo usike lona yiphi miphi abenembuzo lomfana lo rinjingile lo funza labuta lathi miphi Jesu waliphendula wathi ungabulali ungaphingi ungebi ungafakaze manga hlonipha uyihlo nenyoko uthanze makhelwane wakho njengoba uthi thanza wena lelijala laphendula lathi lokho ke wena Jesu mina ngakugcina kusukela ebuntwaneni funza manje yini lesasele yini nje lesasele Jesu wathi kulo na ufuna kuphelela lalela jaha wena uthi yini lesasele kodwa nenkubuka nje awukapheleli na ufuna kuphelela mawufuna kuphelela hamba uthengise ngako konke lonako ake uthethe nakulonako hamba uyokuthengisa konke uphela abaphuyile bese uphala abaphuyile uyawuba nemicebo ezulwini bese uyabuya uyangilandzela bese uyabuya uyakulandzela leli jana likuva lokho lahamba lidzabukile ngoba belicebe kakhulu kepha Jesu wathi kubafunzi bakhe hey kulukhulu qinisile ngithi kini kulukhulu umuntu lonjinge kakhulu ukungena embusweni welizulu futhi ngithi kini kulula ukuthi likamela lingene embotsheni yenyalithi kunekuthi umuntu lonjingile angene embusweni kaNkulunkulu lalela nakathi Jesu kulukhulu abengasho ukuthi burong kuphumelela abesho ukuthi hey kulukhuni kungena kwemuntu lophumelelako lobo usuthatha lempumelelo uyimisa esikhundleni saNkulunkulu uthi ke ngiqinisile ngithi kungabane kungene likamela engabe makamela bayawadi labangangwane kungabane kungene likamela embotsheni yenyalithi sekunokuthi kungene umuntu lonjinge njenganangu embusweni welizulu lenyalithi mnami lakhuluma ngiyiphi kodwa lenyalithi lakhuluma ngayo nebana wakhe ngoba enyalithi aniyadi akasho inyalithi lekuthunga never mos akasho inyalithi yekuthunga kaIsrayeli kaIsrayeli kunelutsango lolungena kunelutsango lolubiyele kunetibonza kaIsrael nje maye uvusa tindonga neHemaya kwathi ngokusawuvusa nakayuvusa iJerusalem kwathi ngokusawuvusa tibonza kuqala tibonza timele ukuthi kukhona control kune control ekungenene egedeni awumani ungene sinoma kanjani nje awu amen but ke le kaIsrael kunaleli gede lelikhulu livalwa ngesikhathi lesithide makufika isikhathi lesithide liyavalwa ngqi nangabe wena bohambele ekhashane nelikamela lakho uyofuna kokudliwako noma uyofuna indvethe ithide wakhenza sekuvaliwe ngeke usangena kanti bese kuba nembotshana lengehla ligede lelincane lelincane ke ligede lingena nje umuntu leli kamera ngeke likhene lapha kube bengathi ngisesibayeni sibaya seliswati ngabe ngithi kusenhlukushweni manje nina niyathi nishukusho ngabe ngithi kusenhlukushweni sanibonani kusenhlukushweni le akungeni lutho kuthi kungafika lesikhathi sekuvaliwe egedeni bese lo tana le kamera lakhe ahambe efike mina lembongolo yakhe ngala ethule tindvo takhe ajikijele ngekhatsi ayishele kamera angene ngoba lona ngeke lingene la sanibonani ngizama lokunitshela ngale nyalisi ngoba nini emaswati ndawuzweni gijimeni yele nyalisini but wayingasho ukuthi akukafanele abantu baphumelele but abesho ukuthi kukhona ukuthi umuntu lophumelelayo abese uthatha lempumelelo ibe ngetulu kwalomphumelelisi
abe suyayikhothama le wealth yakhe abe seyiba sesikhundleni saNkulunkulu. Ayithanze kakhulu le position yakhe le tindoda yakhe lamnikeza yona uNkulunkulu kunani kunalo uNkulunkulu. Kanti kungenteka nje uNkulunkulu akuphe nebantwana bese labantwana sewukhonta bona. Asambe siye kuMateyu, asambe babenhleko siye kuMateyu chapter 10. Asifunde Matthew chapter 10. Ngithi ngifuna kweke ukuthi akungabikho into lengema esikhundleni sekuthandza kwakho uthandze uNkulunkulu. Matthew chapter 10:37. Lothandza uyise noma unina kwengcamine akangifaneli. Nalothandza indodana yakhe noma indodzakati yakhe kwengcamine. Nalothandza umntanakhe kakhulu kunami akangifanele. Nalothandza uyise kakhulu kunami akangifa. Uyathi ukuthi lokho ungazi ukuthi kuthiwa awusisubathandza abantu babethu noma abadali bethu. Cha, akusho njalo. Kufuna ukuthi nangithandza umntali wami ngimthandze ngibone uNkulunkulu. Simaye uNkulunkulu wangu ngiyambonga uNkulunkulu wangiphana ngumntali. Bese kuthi lo mntali nasangentisa tindvo letiphambene naNkulunkulu. Ngithi cha noma uNkulunkulu angipha wena ngithandza uNkulunkulu kakhulu kunawe. So ufuna kungentisa tindvo letingehlukanisa naNkulunkulu. Sanibonani. Number 3. Kuyendeka ukuthi umuntu abe neluthando kuthiwa letindvo ungetikhothameli kube khona ubhawe ke manje physically esithixweni bese uyabhawa. Lokubhawa la esithixweni physically akakufuni uNkulunkulu. Kukhona abantu bazalwane ukuthi mamthandze uNkulunkulu kangangoba amathi next uyaphilisa but bese kuba nesithixo sakhe kube libhodlela lemanti. Angeke akhona ukuthandaza angakasebenzisi lamanti. Okusho manje soyabhawa la kulamanti. Kukhona ke manje nekubhawa kuthi loluthando lukwendusele wenda njani na ubhawa ungabhawi kunoma ngangiyiphi indvo lekhona lefuna ukubhawisa. Ngishona nasifo mne sa COVID-19 nasi ungabhawi kuso. Ngitshela nje mbamba ngishona kuso ungabhawi but bhawa kwaSimakadze. Sanibonani bathanda beko kunetindvo letifuna kuthatha sikhundla saNkulunkulu. Uyabona abantu abatawufika kuNkulunkulu ngilabadiko ukuthi kukhothanywa uNkulunkulu yena yedwa. Akasambe siyofunda encwadini ya Esther chapter 3. Incwadi ya Esther chapter 3 sithola indzaba yenkosi Ahasuerus bese sithola indzaba ya Mordecai umJuda, sithole futhi Haman umAgagi. Lo Haman umAgagi wabe sowuthola inhlanhla yokuthi inkosi imthandze bese imenta prime minister. Na imenta prime minister yena wasuyashintsha ekubeni prime minister wase ufuna ukuthi yena akhontwe akhothanyelwe. Sanibonani bathanda benkosi. Ngithokuthi kuwe noma ngayini indvo lefunda kuthatha sikhundla saNkulunkulu empilweni yakho ungabhawi. Ungesuqale ubhawe yonke into lefune ukubhawisa ungabhawi. Basinakabekwa Haman waba ngu-prime minister wase udimanda kukhothanyelwa, wadimanda kukhothanyelwa, wadimanda kukhontwa.
wahlala ngemajuda enkosini kuthi emajuda nakangemuka konke lokungekwawo ngoba asabona ukuthi Mordekhai akamkhothamele wase uthi emajuda nakengemuka nje konke lokungekwawo umbuso ungaba rich ngalethi ndodana emajuda wahamba wayokhuluma enkosini labanye bantu bathi Mordekhai abengahloniphi hayi sabengahloniphi Mordekhai abengafuni kuthatha sikhundla saNkulunkulu abeke Hamani esikhundleni saNkulunkulu kuthiwa le ndodza lekungamani yayigcoka sembatho lesikhulu lesinesithixo sadagoni la ngembili nala ngemuva na ubhawa la kuyo ubhawa kudagoni so Mordekhai wathi ngeke ngaphawa la ngoba sengiphawa la sithixweni nasenkosini yami asiveroshe angake ngaphawa ngalendlela lathi angiphawe ngayo manje lo kwathi angikhulume wonke umuntu akamukele ludumo lumfanele angafuni ludumo lolungesilo lwakhe ngoba kunebondlela bafuna ludumo lwalomunye umuntu awusanibonani ngibona nje nawuliphoyisa nhleko nawuliphoyisa nje yathi kahle nje uzuliphoyisa kulesigaba sakho lebakubeke kuso ngeke bese ufuna isigaba sathi sibala thatha lesaka yamukele lesakakho sigaba hayi sakhomishina awusanibonani bo na khomishina naye akemukele sakakhe akemukele sanduna nkulu uyapi thatha lesakho manje kulesakho awusanibonani haleluya ukhonza bomaphalane nje bomaphalane ukhonza labo bomaphalane nje maphalane wenduna maphalane wa minister sofuna naye simnike inhlonipho ya minister wena ngumaphalane sakunika inhlonipho ya maphalane sinike minister inhlonipho ya minister na minister futhi ngeke bese simnika inhlonipho ya prime minister cha ngeke na prime minister naye samnika yakhe inhlonipho ya prime minister ngeke bese simnika ingwenyama cha akemukele kwakhe nje naye awusanibonani bo awusaningaze ningizondele lokho kodwa nawe nje ulidikhoni ngeke bese ufuna inhlonipho yemfundisi yekelo awusanibonani bathanda benkosi lokhu kwenteke ukuthi bese uyaphuma elayinini la Hamani abesaphumile waphuma mbama total ekuphumeni wesimasephumile lendvodza yathi lendvodza lengimodekhai munye lekufanele simnike inhlonipho yasezulwini munye lothola inhlonipho yasezulwini uSimakadze yedwa wathukusela lokwathi haya ambulala nomyekeleno kwangabe kusafuna nekubulala yena yedwa kwase kufuna nje kubulala emajuda onke bamba kancane umuntu lobhawa kwaSimakadze noma bangamplanela emasu lanjani nangabe wena ubhawa kwaSimakadze bakwakhele emasu bafune ukukubulala Simakadze uyothatha indzawo yakho Simakadze angeke avume wena ubulawele ukuthi wena ubhawe kuye angisho mina kusibantu abasihlonipha ngithi wonke umuntu angemukele inhlonipho lefanele yena sanibonani bathanda benkosi ungafumi kube nento lethatha indzawo yeNkulunkulu bhawa kuSimakadze khothama Simakadze nika Simakadze ludumo bese unika inhlonipho yalabafanele ubanike inhlonipho sanibonani bathanda benkosi sanibona bathanda benkosi sengiyathandaza lokho endvodza lokho kwaplana kwasasekuplana ngoba namhlabeni akucale kuplana bayaplana abantu asibathi nje nalabaplana ngeAfrika ukuthi bangakhe
sebakuphi neliplan labo futhi asibathi nje nalabaplana ngeSwaziland ukuthi bangakhe sebakuphi neliplan labo futhi asathi futhi nalabaplana ngempilo yakho bangakhe sebakuphi neliplan labo kodwa ukhona lo watiko lo manathi ngaso sonke isikhathi uyabayeka baplane hayi buyelani kuIsaiah buyelani phela kuIsaiah ngithini yathi ukuthi lamkulamalanga ngisuka kuIsaiah 8 buyelani kuIsaiah uyabayeka azasho asiwakheni phela emaswenu wakheni wenteni Isaiah chapter 8 funda verse 10 verse 9 na 10 wenteni phela emaswenu hlabani inyanza leyo thuthumelani lalelani nine nonke mavela khashana ilungiseleleni kulwa ini kwathi ngikhulume nemavela khashane man la planela lamanye mava kathi ilungiselele funda verse 10 takheleni lamasu yehamani lakheli isu lakho hey Mordecai uyakhakhathela uyengosikhathini Esther ngicabanga ukuthi wena njengo ulapha esigodlweni uyawuphepha kude lo uyawuphepha nasashaya uNkulunkulu yenda lutho loluthide Esther alibonge igama lenkosi Esther yenda lutho Mordecai uyaqhaqhathela ngala uthi uNkulunkulu yakha Hamani yakha ngiyakunika lithuba Hamani yakha emasu nalaba planela na iSwaziland ngiyabanika emathuba basebakhe kodwa ukhona lobukile nalaba planela emasondo nalaba planela hey wonke umuntu oplana uSathane phela uyaplana iAntichrist iyaplana iplanela iChristianity akasaplane kodwa plane nje tawugcina simakadze funza mnake tfunda yakhane emasu endi takheleni lamasu kodwa atakwehlulekiswa yendane emaqhinga wenteni namaqhingeni kodwa ngeke aphumelele ngoba uNkulunkulu nathi hey ngeke azaphumelele ngoba yena unathi kwaNkulunkulu kwangathi kuyamyekela nje Hamani yakha emaqhinga akho Hamani kwaHamani kwawakha kwathi no kungcono ukuthi ngishaya inkatho ngibuyise timbengu waphenga umuntu ngiphi date timbengu takhomba ukuthi kungaba ngumnyaka wonke uplana takhomba embili timbengu ngesikhathi ikhomba embili waplana sibili waplana wabona ukuthi cha seyiphelele uthi uNkulunkulu wenteni lamasu planani kodwa ngeke azaphumelela kwaMordecai kwasekhuluma kuEsther wathatha sinyathelo wathi hayi hambani maJuda ningizilele 3 days ninganathi mandi ningadli nami ngitawuzila nayithi indvombi lengihleti nato la kwazilwa kwasekuthandazwa kuNkulunkulu munye losezulwini kwathandazwa kuNkulunkulu lovako kwasingelanga kophela kwaEsther kwakhuluma ligama kwathi ngizilele hambani ningithandazele nangabe kunjani ngidabe sengiyangena inkosi yayikuseklusion lapho kwakungadlula imfowethu lapho uyathi nasesidine emasiko ukuthi kunesikhathi uyadlala wena kwakudlula imfati lapho kwakungavumeleki lutho lapho ngoba hey wena kwakwentiwa leminye imisimedo ngangidlula umuntu lapho kwase kuyasho kwaEsther kwathi hayi kona lesikhathi lo sitangene ngaso Mordecai zimbi akusiso isikhathi sokuya enkosini lesi kodwa ke asesihambe sokhuluma naNkulunkulu ngidase ngiyaditsikela nangifa kulungile ngidawukufa hey wena labakhonda uNkulunkulu bayamkhonda but unto death ngathi sifikile baKristu safika kuleso sikhathi leso la kufanele semkhonde khona unto death singaguqulwa noma ngabe yini sime unto death kwathi ngelanga lesithathu kwase kuyahamba kwaEsther kwadedlulisa la kungedlulwa khona kuthandazi yathi lihlaya inkosi athi ini ngibonani yini ledlulako
ngoba inkazimulo yaNkulunkulu iyagwenda inkazimulo yaNkulunkulu. Inkazimulo yaNkulunkulu ishintsha ema-decree, ishintsha imisimedo. Kwathi cha Nkosi ungethuki inkosikazi Esther asathi kwento enjani. Nkosi kohleni mbiteni. Yathatha induku yamkhomba mbiteni. Wangena Esther. Umusa kaNkulunkulu. Umusa kaNkulunkulu. Wanele bonke. Umusa kaJesu, umusa kaNkulunkulu, umusa kaBaba, umusa wanele bonke wanele bonke kwamasikwesta kusumusa unganele lamhla kwase kuyangena awusuka manje yangena inkosikazi yangena inkosikazi yema embi kwenkosi yathi inkosi ngikwenteleni nkosikazi yini lengakwendela yona ngoba ngikubona unesithingo sithingo sethu siyabonakala ekhaya sithingo sethu siyevakala ekhaya kodwa uNkulunkulu ufuna labalita kuye nje bede ngekutithobo basi inkosi sesikhona ngwendelene ngosikazi lebamba tincingo tasezulwini ya ubona liphondvo lwayo inetwork yakhe yabamba yathi hayi kusengakalungi cha Nkosi bekungaba kuhle ukuthi lesicelo sami ngisethule kusasa ngidakwakhela litsili ude nendvuna lenkulu Hamani Nkosi kude with pleasure ndakwenda njalo nkosikazi ngakusasa baphinze base bangena yaphinze inkosi athi hawu salukhuluma Esther ngikwendeleni wase Esther hawu Nkosi uyathi ungathi khona la kungakahambi kahle khona benkanjani uphinze ngentele elinye elitsile ubuye kusasa futhi kanye naHamani inkosi yangathinwa ukuthi hayibo la itolo usithi itolo nalamhla uthi hey umusa uyakwenda umusa ulaleleke na utithoba ngoba lamseni kufuna utithobe yathi Nkosi kulungile waphuma leBhayibheli masi lifunza hlupha ngoba nilifunza iBhayibheli leBhayibheli nani lifunza le lockdown bolifunza nifunzani Esther wonke nifika kusikisa hey yakutshela wena kwaphuma kwaHamani lisile leBhayibheli waphuma atifa amnanzi wativa mnanzi naphuma lephedzilini wativa mnanzi kodwa lisile iBhayibheli wesinake edlula nje egedeni la kunaMordekhai khona yaphela injabulo swe uyathi ukuthi mina kuza ngikutshele nje ukuthi kukhona abantu labativa bamnanzi kodwa nababona nje wena yaphela nje injabulo yabo wayekhaya wafika ekhaya ukhanza Zeresh umkakhe nebangani bakhe wathi hayi ake ngitshele Nkosi yami lokungehlelako uyabona mina kulamalanga tindodi ngihambela kahle ngiye ngithi nangabe abenenyanga yakhe wasinakaphuma kulelo dzili wayiwathaphela wathi yo khamba kahle baba ndakubhadala ngoba phela inyanga talamhla tiyaWhatsApp noma tiyaWhatsApp umwhatsaphela wasuya baqoqela wathi hey lokungehlele hayibo mina hey ngimkhulu kangakanani enkosini ngibhekiwe ngaba ngiprime minister kwedlule kwangasakungeneli lamhla ngibuye eZilini lo ngibona nje ngibuye eZilini nje mina lo ngibona bathi awubuye eZilini wathi yebo ngibuye eZilini bathi wasukhuluma emagama nama ngisiyicomputer nhle kokube bengiyicomputer ngabe ngisasowufunza ngade uma ngichapter 5 verse 13 uthi kubo verse 12 kuya 13 uthi wase uthi kodwa ke konke lokho
akusho lutho kimi. Kunabantu abaphumelelako nje mbamba kodwa konke lokho nababuka wena akusho lutho. Abakufuni. Yet konke lokho kodwa konke lokho akusho lutho kimi. Yingci nje. Na Solomon ngibona nangu umjuda nangu yalapha eGede. Aha. Kodwa noma kunjalo Yebo batshele phanhle ukuthi ngivesi bani ngoba nami ngishito ngathi ngisikhompyutha kodwa konke lokho kimi nje akusho lutho. Esther 5:13. Ya man Nkosi yami ngishokona mbanga. Konke lokho akusho lutho. Konke lokho kuye kwakungasho lutho. As long nje nakasabona leli Juda leli Mordekhai lisahlala lapha empundwini yaseNhlungulu. Bangani bakhe nemkakhe Zereshi base baphakamisa siphakamiso bathi funza Nhleko. Ngakho umkakhe Zereshi nabo bonke abangani bakhe bakhipha siphakamiso sibathi yini ungagawulisi ngoba siva ngawe kuthi inkosi ile etandleni nta ngoba nemakhosi ayaloywa. Uyadlala wena tihlati ngihamba umthuma umuntu usakahamba kulandzela isihlati sakho aphinza ageze ngalesi sihlati sakho. Gcine wena sowesabaye ukwamqasha umuntu wenzinisa wamqasha emsebentini wakho wamqasha umuntu wagcina soyesaba yena wena uswethiwa yini. Awusanibonani bathi yini ngoba uthi wena inkosi iva wena manje nakusasa hayi man awufunze verse 24 uthi nakusasa nje lo ngikhuluma kumenywe mina ngedwa ezilini kodwa konke lokho akusho lutho la kimi. Waqhubeka Hamani wabalandzisa ngekuthi ngetulu kwako konke yona ngibona nje abemenywe inkosi kade lenkulu ngiphume ezilini nona Esther ibendele lidzili bona nenkosi bobabili bongithi nakusasa kusho ukuthi ngakusasa futhi baphinze bamenye kumenywe mina futhi kude lenye induna kude nje lenye induna kwenye mina nje kuphela kodwa konke lokho kodwa noma kunjalo konke lokho kwakungasho lutho kwakungasho lutho inkhani nakasabona leli Juda leli Mordekhai lisahlala lapha empundwini. Kunedeluleko nalamhla ekseni kunemihlangano lebanjiwe kunedeluleko letiboshwa ngawe kodwa wena bamba kube kunye abawakhe lawo maso ngeke asaphumelele. Ngeke asaphumelele ngoba simakadze unazi. Bathi yini ungagawulili uthi ngakho umkakhe Zereshi nabo bonke abangani bakhe bakhipha siphakamiso bathi yini ungagawulisa igodo lesingamamitha la22 buthi uvuke kuseni ucele enkosini ukuthi Mordekhai alengiswe khona utawuthi wena ungena lapha uyayedzilini nenkosi ube ujabulile ngoba nguMordekhai utabafile la samjabulisa hamba lo seluyabadwa luthi ngakho sigodo sekulengisa Mordekhai salungiswa kunetinzi lethi bathwako kulamalanga ngawe tiyabadwa kodwa noma kunjalo uSimakadze abatibate ngeke taphumelela ngoba Simakadze unawe. Walubata waluqetha kulubata wajabula ngalo busana ligodo mfana. Walubata waluqetha wasaka liqethile ugodo alubatile wasuyaluthwala ekseni lalela la funda chapter 6 babe chapter 6 uthi ngabona lobo busuku. Oh yes, lesingisi liBhayibheli lithi on that same night ngalelo langa on that same night tingo letimbili tatenteke tindzaweni letimbili tehlukene ngale kwakubatwa luthi kanzi ngale kwakuvulwa tincwadzi ngale kwakuvulwa yini kodwa ngale na okwenza unqobe noma ngawuyalingwa akasoze akhohlwe nguwe themba njalo izethembiso zakhe okwenza unqobe Jesus.
awubatela uthi mapasa ngala sawubatena luthi hey ngale ngabona lobo busuku kuyabathwa ngale ngala kuvulwa incwadi kodwa ngingamentelani heyibo kuvulwa incwadi wentelwani Mordekai ngale kubathwa tinze ngala kuvulwa incwadi the reward hey wena mawukhonta yena ukhothama yena hey wena mawumente waba mkhulu kutawuvulwa incwadi wake wenta tindvo letinhle wangabonga ngumuntu kodwa lamhla tiyavulwa incwadi kwaphalwa Jesus wentelwani Mordekai taphendvula tindvuna tatsakentelwanga lutho heyibo akentelwanga lutho kodwa angentelwane bathi tathi tindvuna asati inkosi tingathi tathi asati inkosi ungamentela nomuntu lowabuyisa kuphila kwakho ekufeni Ngosi sesangene sabuta yeva sekunendvodza lebongelelako ekhedeni nayibonga indvodza ekhedeni ibongelele yathi ngosengibani lobonga ekhedeni kwathiwa seyindvuna yakho lenkulo bani Hamani kwathiwa ngiyeke langangitshela ke lona hey wena Proverbs 26 verse 27 lomba umgodi awumbela lomunye tawungena ye hey yimbe enjalo leyo mgodi yimbe leyo mgodi hey wena tawukhala kathela wena laba labakhonda simakadze athi Nkosi kodwa ngentelwane Mordekai ngisithi ungangitshela kodwa ukuthi ngingamentelani nje umuntu lengifuna kumbonga ngimhonorishe ngimbonge ngoba yena athi ukuthi la umalanga nguye wathi ha Nkosi ngiyabona washe enhlitiyeni yakho wathi nalithuba lami lemazulu ngifuna ukuthi Mordekai athi haya kunalutho lwami longilushiyela ngaphandle ngifuna ukuthi abe asahlazeke ngoba phela onke malanga uhlule indvo lencane nje kungibhawela nyalo utangidonse hashini ngicela fuma benhleko ungivulele chapter 9 bese siyava kwaqabangela inhloko yakho ngoba kunebantu labaqabangile baconclude inhloko yabo ukuthi sebaqedzile ngawe kana bathi lisondo litawuguquka ngesikhathi aplana lokho uthi impela ndamthola Mordekai wongosi loyo mntu loyo ungamgqokisa athi ngubo tebukhosi uyabona ukuthi nalenkosi kwase kunguye umfake umqhele webukhosi umgibelisa hashini lebukhosi lifakwe isihlalo sebukhosi vele seyinkosi waphela kwaba khona ukuthi umuntu uthi umphethe kana uphethe wena bese uyadonsa bese kutholakala lomunye nje lapha egedeni kuthi adonse leli hashi ahamba amemete kakhulu athe uhlezeka amemete kakhulu habe lonke lelidolobha lokunye ke Nkosi songamentela noma ngabe nje lo ngayibona yathi Nkosi usho njalo ngihambe Hamani nduna yami yathi yebo wathi yebo Nkosi wathi awugijimile lapha egedeni ungilandzele Mordekai ngiyabona wasinaka egedeni waphinza waye WhatsAppela inyanga yakhe wathi hayi indoda yakho angithathi into leti nje ndakubhadala nebonus fika lapha egedeni wathi kudala ukwenta kukulungela wena Mordekai sukuma ufunwa inkosi naye Mordekai washala uvalo uthi ngaphena namhlanje ngabe kwente njani so uhleli ngami wathini enkosini sengiyawukufa ngoba khona abantu abakhona ukuhlala ngalabanye enkosini waya qhaqhathela Mordekai wafika wahlala embi kwenkosi wasakahlala nje embi kwenkosi kwaHamani bekuthi tshela ukuthi kutawuphuma ligama lelithi Mordekai thatha timbahla tebukhosi ugqokise Hamani umdidimise umbeke hashini bese uyamdonsa uyamemeta but this time laguquka lisondo kwevakala ithi inkosi Hamani thatha tonke tindlo letikhulunywe ngumlomo wakho kungasali ngisho kunye ugqokise lo Mordekai lo bese umkhweta lapha ehashini
wena bese uyalidonsa sewuyamemeda njengalo okhulumile sheshisa Hamani ngiyambona ngazi ukuthi waqala ungathi akeva kahle yathi inkosi ngithi kungasali ngisho kunye lokushido qokisa Mordekhai bese uyamdonsa umgibeli sehashini wena bese uyamdonsa uyamemeda. Ngiyawathanda lamagama lathi lafika ke lelo langa lefika ke lilanga lelishumi nantathu ngoba litawufika lilanga noma ngabe lilanga lelimiswe ngumphiki Kristu noma ngabe lilanga lelimiswe Illuminati noma ngabe lilanga lelimiswe bathakathi ngawe litawufika but kufika kalo lelo bekulilanga lapho simemethelo senkosi bekufanele sifezeke ngalo lelo bekulilanga lapho tisa temajuda tatibheke kusithi waqedze kodwa lisodvo lagucuka ngoba emajuda kwaba sekuba ngawo lancobako ancoba titsatawo emajuda akusana ngobe noma ngawe yalingwa akasose akhohlwe nguwe themba njalo izethembiso zakhe okwenza unqobe okwenza unqobe uma ulikwa akasose akhohlwe nguwe themba njalo thembiso zakhe okwenza unqobe okwenza unqobe uma ulingwa Jesu akasose akhohlwe nguwe themba njalo izethembiso zakhe okwenza unqobe okwenza unqobe uma ulingwa akasose akhohlwe nguwe wena themba njalo izethembiso zakhe okwenza unqobe oh Jesus labo labakhothama kuye akabakhohlwa labo labasikude lokuthatha isikhundla sakhe enhlitweni yami akabakhohlwa uhamba nabo uma nabo labo labamkholwako kusingeke ngibe diverted ngeke ngithengise ngeliqiniso ngoba liqiniso lithi uyakuma eqinisweni wente tindvo letifunwa livi laNkulunkulu abahambe bawakhe mashu ngawe ngeke azaphumelele ngoba simakadze unawo ngeke aphumelele funa kuthandaza nawe mina shitsha buyele ukhothame simakadze yena yedwa ngoba simakadze uyabalwela lamamela liqiniso lakhe yakuthanza inkosi yasezulwini iyawukuma nawe makungabikho simo lesingakwenta uphambane nemithetho wasemakadze makungabikho simo lesingakwenta uphambane netimiso tasemakadze noma bangakutreknisha kangakanani mane emthethweni wasemakadze asivale emehlo sibonge. Thank you Jesus.
Blessed Jesus. Blessed Jesus. Thank you, Lord. Mhlambe ukhona ngayishintsha imbiyo yakho uyibuyisele kuSimakadze. Mhlambe ukhona bosokhonda letinye izinto but likhona lithuba namhla. Khona namhla lithuba ekseni wabuyela kuSimakadze. Khonte yena yedwa. Ngosi ngiyawukhothama kuwe wena wethu. Ngiyawunika inhlonipho lofanele inhlonipho yakho. Bese nginika wena Simakadze elidumo lolufanele wena. Babe bethu longcwele. Siyabonga babe. Kude Nkosi longafanana nawe. Kude babe lokungalinganiswa nawe. Ngegama lika Jesu Kristu. Sesiyema sima kuwe. Wena Nkulunkulu waphakathi. Wena Nkulunkulu ofanele ukukhothanya wedwana. Wena Nkulunkulu ofanele ukudunyiswa ngedwana. Babe bethu longcwele. Wena lobona lesingakuboni thina. Wena Nkulunkulu lo wathi la singathi khona. Nangemaso ayakhiwa ngeligama lakhe. Nangemaso ayakhiwa ngempilo yakhe. Nangemaso akhiwa ngelive. Babe siyathandaza ngegama lika Jesu. Esihlalweni sakho semusa liyeguquka lisondvo. You are the same God. Nalamuhla Solomon ngiloyo Nkulunkulu. Ngeke awukashintshi wena. Babe siyabonga. Siyabonga babe siyabonga. Nangosi nimasharishela kuwe Nkosi. Msonzeta kuwe Nkosi uyahlanganisa nawe. Uyaphenduka kuwe. Ngegama lika Jesu Kristu. Lona luthwale linemandla. Lona luthwale likuphila. Babe simnikisa kuwe Nkosi. Siyabonga baba lokhu uyakwenta wena. Donyiswe libatshato ligama lakho. Jesu Kristu leyinkosi. Amen. Shayile Jehova tale kamene Nkosi. Shayile Jehova tale kamene lika Jesu. Mangabe unudinikele kuNkulunkulu namuhla. Wase ngifuna ukukhothama kuye. Ngifuna ukudumisa yena yedwana. Akunika inombolo ushayele kule inombolo. Sitokhona ukukukhulisa. Sikutshele ukuthi asekude wena. Sitofundzisa wena ukuthi sifika kanjani ekhaya. Nkosi omusimbusise.